te matahiti 2018, ʻua riro te CAGES ei tuhaʻa nō te piha tāpihoʻo e tāpihaʻaraʻa. Te fā o te CAGES, te tautururaʻa i te mau fatu taiete, tae noa atu i te mau feiā ʻo tē hiaʻai i te haʻamau i tā rātou taiete. Tē tauturu atoʻa ra te CAGES i taua mau fatu taiete, i roto i te faʻaʻiteraʻa o tā rātou mau tute, tae noa atu i te haʻapaʻo i tā rātou faufaʻa moni. Tē hōroʻa nei te CAGES i taua mau fatu taiete i te hōʻē rāveʻa, i niʻa i te mātini roro uira nō te tāpaʻopaʻoraʻa i tā rātou mau tute, tae noa atu i tā rātou faufaʻa moni. E ʻāpeʻe atu nei mātou ia rātou i te roaraʻa e hōʻē matahiti. E nehenehe ia mātou e arataʻi maitaʻi ia rātou. E nō reira, ʻua haʻamauhia te CAGES nō te tautururaʻa e nō te arataʻi maitaʻi i te mau taiete ʻo tei haʻamata ʻāpī, e ʻo tei hinaʻaro i te tauturu i niʻa i taua mau tuhaʻa ʻohipa.